ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܗܠ ܠܐܟܐ ܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢܢ، ܝܥܢܝ ܥܡܢ، ܘܕܐܟܝ ܕܐܢܐ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܗܐ جيل ܚܕܬܐ، ܐܢܝ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܗܐ ܘܠܝܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܓܒܝܗܝ، ܩܕ ܡܨܝ ܟܠ ܚܕ ܦܨܠܐ ܗܝܪܬܐ ܗܘܝ ܩܐ ܕܥܬܝܕ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܘܥܕܢܐ ܝܠܗ، ܕܘܙܘܬܐ ܥܕܢܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܗܐ energy ܕܝܠ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܒܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܐܗܐ energy ܩܐ ܚܡܝܬܐ ܘܓܪܘܣܬܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܟܝ ܠܐܟܐ ܐܢܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܩܕ ܐܕܝܘܡ ܪܓܫܐ ܝܘܢ ܒܝܗ، ܒܥܝܢ ܫܪܟܢ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ. ܘܒܥܝܢ ܡܙܒܛܢ ܩܐ ܗܝܝܘܬܐ ܕܒܪܝܢܐ ܕܝܢ. ܝܥܢܝ ܩܐ ܡܙܒܛܬܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܝܡܢܘܬܢ ܟܘܡܐ ܕܝܠܗ، ܗܘ ܦܨܠܐ ܕܩܕ ܐܚܢܢ ܒܪܝܢܢ ܒܥܝܐ ܝܘܚ ܘܗܘ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܒܥܝܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܪܓܫܐ ܝܘܢ ܐܕܝܘܡ، ܘܐܕܝܘܡ ܫܘܪܟܐ ܝܘܢ ܡܢ ܟܡܐ ܓܢܬ̈ܐ ܩܕ ܚܕܝܢ ܗܘܐ ܐܗܐ ܫܓܕܐ. ܩܕ ܐܢܐ ܕܘܙܘܬܐ ܡܘܫܟܚܢ ܗܘܐ ܘܒܥܝܢ ܗܘܐ ܫܪܟܢ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܟܠܗ ܝܠܗ ܐܗܐ. ܐܕܝܐ ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ. ܥܒܪܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܩܕ ܪܫܐ ܕܝܝ ܘܪ̈ܝܕܗ ܦܩܥ ܠܗܘܢ، ܓܘ ܕܡܘܚܝ ܘܪ̈ܝܕܐ ܦܩܥ ܠܗ. ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܘܪܝܕܐ ܦܩܥ ܠܗ، ܪܒܐ، ܚܕ ܘܪܝܕܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܗܘܐ ܩܕ ܓܘ ܪܫܝ ܦܩܥ ܠܗ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܐ ܬܚܡܢܬܝ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ، ܩܕ ܩܐ ܡܬܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܝܫܐ ܥܠ doctor or hospital. ܠܐ ܝܘܢ ܚܝܫܐ ܒܝܬ ܟܪܝܟܐ، ܟܪܝܟܐ ܩܕ ܡܚܙܢ ܓܢܝ، ܩܕ ܬܢܢ ܗܕܟܐ ܘܪܝܕܐ ܦܩܥ ܠܗ ܝܢ ܡܘ ܒܪܐ ܠܗ ܓܘ ܪܫܐ ܕܝܝ، ܠܐ ܚܫ ܠܝ ܥܠ hospital. ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܘܣܗܕܘܬܐ ܗܘܝܐ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܚܕ ܡܢ miracles ܕܐܠܗܐ. ܩܐ ܡܬܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܪܝܫܢ ܗܘܐ، ܐܝܢ ܡܬܚ ܠܗܘܢ ܥܠ ܡܪܙܐ. ܐܝܢܐ ܦܓܪܐ ܕܒܪܢܫܐ ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܒܕܡܟܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܗܘ ܕܡܐ ܕܩܕ ܓܘ ܪܫܝ ܕܗܘܐ ܦܪܝܥܐ ܗܘܐ، ܘܕܡܐ ܒܪܫܐ ܗܘܐ ܓܘ ܡܘܚܝ ܦܬܝܚܐ ܗܪ ܗܕܟܐ، ܥܕܢܐ ܕܩܕ ܐܢܐ ܒܕܡܟܢ ܗܘܐ، ܡܢ ܒܝܬ ܪܫܐ ܗܠ ܩܕܡܬܐ، ܐܢܐ ܓܪܓ ܗܘܢ ܗܘܐ ܕܡܝܟܐ ܘܐܚܪܢܐ ܠܐ ܩܝܡܐ ܡܢ ܫܢܬܐ. ܓܪܓ ܗܘܢ ܗܘܐ ܡܝܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܪܣܬܘܬܐ، ܩܕ ܡܢ ܟܠ ܚܕ doctor، ܝܢ ܗܘܐ ܚܕ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܪܝܐ ܕܟܬܘܪܘܬܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܣܗܕܘܬܐ ܒܕ ܝܗܒܝ ܠܗ. ܩܕ ܓܘ ܡܬܚܐ ܕܟܡܐ ܣܥܬ̈ܐ، ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܪܝܫܐ ܝܘܢ، ܓܪܓ ܗܘܢ ܗܘܐ ܡܝܬܐ. ܠܐ ܩܕ ܠܐ ܝܘܢ ܡܝܬܐ، ܕܡܝܟܐ ܝܘܢ، ܩܕܡܬܐ ܩܝܡܢ، ܘܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܐܪܒܥܐ ܠܝܠܘ̈ܬܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܝܬܐ. ܐܚܪܢܐ ܪܒܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܚܪܢܐ ܦܓܪܝ shut down ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܩܕ ܡܛܝܐ ܝܘܢ ܥܠ hospital ܩܕ ܒܣܡܝ ܠܝ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܠܐܟܐ، ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ miracle ܕܓܢܗ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܫܢܬܐ 2015 ܐܢܐ ܕܝܘܢ ܝܬܝܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܗܡܙܘܡܐ ܒܕܐܗܐ ܣܠܡܬܘܬܐ ܕܩܕ ܝܘܢ. ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܩܕ ܒܪܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܬܐ ܥܠ ܐܝܬܘܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܩܕ ܓܪܓ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܐܙܠܚ ܩܕܡܝܐ. ܪܒܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܩܕ ܡܢ ܕܐܗܐ ܩܕ ܠܝܬܠܢ ܩܢܘܢ̈ܐ ܢܡܘܣܝ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܪܒܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܘܬܪ̈ܢܐ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܗܝ ܐܘܡܬܐ ܩܕ ܠܝܬ ܠܢ ܗܝܟ ܚܕ ܩܢܘܢܐ ܢܡܘܣܝܐ ܩܕ ܥܠܘܗ ܚܝܚ. ܟܠ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܐܚܪܬܐ ܐܝܬ ܠܗ. ܟܠ ܚܕܐ ܛܠܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܐܢ volleyball ܒܥܝܬܘܢ ܛܠܝܬܘܢ، basketball ܒܥܝܬܘܢ ܛܠܝܬܘܢ، ܐܝܬ ܠܗ ܩܢܘܢܐ ܢܡܘܣܝܐ ܕܓܢܗ. ܟܠ ܚܕܐ ܛܠܬܐ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܥܝܬܘܢ ܛܠܝܬܘܢ، ܐܝܬ ܠܗ ܩܢܘܢܐ ܢܡܘܣܝܐ ܕܓܢܗ. ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܒܚܕܟܡܐ ܓܢܒܪ̈ܐ ܩܕ ܓܘܗ ܒܚܝܐ ܝܘܚ، ܘܒܚܫܒܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܝܠܕ̈ܐ ܕܝܢ ܡܘܕ ܒܢܘܢ̈ܐ ܟܫܝܪ̈ܐ ܕܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ. ܠܐ ܝܘܚ ܗܝܟ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܣܢܝܩ̈ܐ ܕܐܗܐ ܩܢܘܢܐ ܢܡܘܣܝܐ ܝܘܚ. ܝܐ ܪܒ ܒܘܩܪܚ ܡܢ ܓܢܢ، ܟܡܐ ܕܐܝܬܠܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܟܡܐ ܕܐܝܬܠܢ ܓܒ̈ܐ، ܘܟܡܐ ܕܐܝܬܠܢ ܥܕܬ̈ܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܥܝܐ ܗܘܝ ܠܢ ܐܗܐ ܩܢܘܢܐ ܢܡܘܣܝܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܒܟܠ music ܗܘܝܐ ܪܩܕ. ܒܟܠ ܚܘܠܛ ܩܕ ܒܥܝܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܡܪܩܕܝ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܢ، ܐܗܐ ܩܘܡܬܐ ܕܩܕ ܩܘܡ ܠܗ، ܘܐܗܐ ܪܓܫܬܐ ܕܩܕ ܐܢܐ ܐܕܝܘܡ ܪܓܝܫܐ ܝܘܢ ܒܝܗ، ܘܫܘܪܟܐ ܝܘܢ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܬܐ ܡܢ ܒܪܙܘܓܝ، ܘܡܢ team member ܕAMBSAT، ܘܪܒܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܐܕܝܐ ܡܛܐ ܠܝ ܥܠܘܟܘܢ ܩܕ ܗܡܙܘܡܚ ܒܣܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܥܓܒ̈ܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܥܝܢܐ ܕܝܝ ܦܬܚܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܒܪܝܬܐ ܕܝܝ ܐܝܟ ܢܝܢܘܣ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܗܐ ܐܪܥܐ، ܥܠܬܐ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ. ܡܘ، ܝܡܝ ܒܒܝ ܚܘܒܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܡܘܝܕܠܐ ܘܢܝܢܘܣ ܒܪܐ ܠܗ، ܘܐܬܐ ܠܗ ܢܝܢܘܣ ܓܘܪܘܣ ܠܗ، ܘܢܝܢܘܣ ܚܫ ܠܗ ܓܒܝܪܗ، ܘܚܫ ܠܗ business ܦܬܚ ܠܗ، ܙܘܙ̈ܐ ܦܘܠܛ ܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܘܚܪܬܐ ܪܫܗ ܡܘܬܝ ܠܗ، ܡܝܬ ܠܗ، ܚܫ ܠܗ. ܠܐ. ܕܐܟܝ ܕܐܝܬܠܢ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܒܪܝܢܐ ܩܕ ܝܠܗ ܓܢܒܪܐ، ܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ، ܘܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܥܠܝ ܘܓܫܘܩܐ ܝܠܗ ܥܠ ܐܘܡܬܝ. ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕ engine، ܙܪܘܙܐ ܝܠܗ، ܡܬܘܝܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܒܫܡܐ ܕܢܝܢܘܣ. ܐܗܐ ܢܝܢܘܣ ܟܠܗ ܚܝܘܬܗ ܒܥܐ ܕܒܚ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܡܣܟܢܬܐ، ܩܕ ܝܗܘܐ ܦܝܫܬܐ ܒܪܝܬܐ ܒܐܝܕܐ ܕܓܢܗ، ܓܒܝܠܗ ܝܠܗ ܒܐܝܕܐ ܕܓܢܗ ܡܪܝܐ. ܩܕ ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܐܝܠܢ̈ܐ، ܐܚܟܝ ܐܗܐ ܐܝܠܢܐ ܕܐܬܘܪ ܝܠܗ ܫܦܝܪܐ ܘܪܡܐ ܡܢ ܟܠܗ. ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܝܬܠܢ، ܐܠܗܐ ܢܛܪܘܢ، ܪܒܐ ܓܒ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܓܒ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܕܝܢܐ ܚܕ ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܡܘܝܕܠܐ ܚܕ ܓܒܐ ܦܬܝܚܐ ܝܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܝܢܐ ܕܐܢܫܝ̈ܐ. ܐܚܟܝ ܒܠܟܐ ܕܚܕ ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܦܬܝܚܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܩܕ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܗܝܪܝ، ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܓܢܝܗܝ. ܘܐܢܝ ܓܒ̈ܐ ܘܫܘܬܐܣ̈ܐ، ܝܐ ܪܒ ܚܙܚ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܟܐܦܐ ܕܪܝܬܐ ܕܚܕ ܩܡ ܐܩܠܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܫܘܠܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܠܗܘܢ؟ ܐܢ ܚܕ ܓܒܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܦܠܚ، 15 ܓܒ̈ܐ ܩܕ ܐܚܟܝ ܓܘܪܐ ܒܟܬܬ̈ܐ ܝܢܐ، ܒܟܠܝܐ ܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠ، ܐܢ ܚܕ ܫܘܠܐ ܒܥܝ ܥܒܕܝ. ܐܝܢܐ ܨܦܝܝ ܠܐܟܐ ܫܡܥܚ. ܐܢ ܗܘܐ ܠܢ ܩܢܘܢܐ ܢܡܘܣܝܐ، constitution، ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܢܐ ܟܡܐ ܕܒܚܫܒܢ، ܟܠ ܐܢܝ ܓܒ̈ܐ ܕܩܕ ܠܐ ܡܕܥ ܓܘܪܐ ܒܟܬܐ ܝܢܐ، ܝܢ ܐܕܝܐ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܝܢܐ، ܝܢ ܚܙܡܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܐܗܐ ܫܚܬܢܘܬܐ ܒܥܝܢ ܬܢܢ ܐܝܬܢ، ܩܕ ܫܘܛܢܝܘܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܚܢܢ ܒܚܫܒܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܡܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܫܘܛܢܝܘܬܐ ܝܠܗ ܣܡܐ ܕܩܕ ܐܕܝܘܡ ܒܠܟܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܠܟܐ ܕܗܝܡܢܘܝܬܢ، ܩܕ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܓܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܪܝܐ ܝܢܐ. ܚܪܬܐ ܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܓܒ̈ܐ ܒܪܝܐ ܝܢܐ. ܐܘܚܟܐ ܣܘܕܢܬܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ، ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܓܢܗ ܓܒܐ ܒܪܝܐ ܝܠܗ، ܘܗܝܟ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ ܠܝܬ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܘܟܠ ܚܕ ܒܬ ܦܝܫܐ ܡܘܙܒܛܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܐܚܢܢ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܠܐ ܓܘܓܚ، ܡܘܓܒ ܬܢܝ ܪܒܐ excited ܠܐ ܝܘܚ ܩܕ ܬܢܚ ܐܬܘܪ ܒܬ ܩܝܡܐ، ܚܝܐ ܐܬܘܪ، ܠܐ، ܗܕܟܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܠܐ ܦܠܛܝ ܡܢ ܦܘܡܢ، ܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܩܕ first thing first، ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܩܕ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ، ܐܝܟ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ، ܐܢ ܒܥܝܚ ܫܡܢ ܡܬܚ ܠܗ ܐܘܡܬܐ، ܐܢ ܒܥܝܚ ܡܬܚ ܠܗ ܫܡܢ ܫܘܛܐ، ܐܙܚ ܡܬܢ ܪܫܢ ܡܝܬܚ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ. ܐܢ ܩܐ ܫܘܛܐ ܝܠܗ ܠܐ. ܐܢ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܝܠܗ، ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܕܢܐ constitution، ܩܕ ܓܡܥܚ ܥܠ ܐܘܝܕܠܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܒܕܪ ܡܢ ܕܐܗܐ constitution ܓܘܓ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܟܐ ܗܘܝܐ ܡܚܙܘܝܐ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܒܬ ܡܒܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܒܪܗܬܘܬܐ ܟܐ ܡܨܢ ܐܢܐ ܬܢܢ، ܩܕ ܪܒܐ ܡܢ ܓܒ̈ܐ ܕܝܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܒܪܝܐ ܒܐܝܕܐ ܕܢܘܟܪܝܐ. ܠܐ ܟܐ ܡܝܨܚ ܗܡܢܚ ܥܠ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܝܕܐ ܐܝܬܢ ܓܘܗ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܚܪܢܐ ܐܢ ܐܚܢܢ ܗܝܪܬܐ ܫܩܠܚ ܡܢ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܒܚܫܒܢ ܓܢܗ ܦܪܘܩܢ ܠܐܟܐ ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ، ܬܢܘܝܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܟܐ ܡܨܢ ܬܢܢ ܩܕ ܐܢܬ ܡܢ ܫܘܠܢܘܟ ܩܐ ܡܢܝ ܦܘܠܚܢܬ. ܥܕܢܬܐ ܕܩܬܗ ܐܡܪܐ ܗܘܐ، ܐܢܬ ܚܝܠܘܟ ܡܢ ܣܛܢܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܩܕ ܚܕ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܚܪܒܐ ܕܬܘܢܝ ܠܗ ܩܬܗ، ܣܘܪܐ ܝܠܗ، ܙܐܝܕ ܥܩܪ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܠܐ ܡܕܥ ܡܘܕܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܗܘ ܒܝܬܐ ܐܢ ܥܠ ܓܢܗ ܩܐܡ ܠܐ ܟܠܐ ܥܠ ܐܩܠܗ. ܕܐܟܝ ܐܢܐ ܟܐ ܡܨܢ ܕܪܩܘܒܠ ܕܗܘ ܕܫܘܕܪܝ ܠܗ ܩܕ ܣܛܢܐ ܥܒܕܢ ܫܘܠܢ̈ܐ ܛܒ̈ܐ؟ ܗܪ ܬܡܐ ܥܒܕܐ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܢܝܢܘܝ̈ܐ ܒܬ ܩܝܡܝ ܘܒܬ ܕܝܢܝ ܠܘܟܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ ܓܢܝ ܚܕ ܕܢܐ ܢܝܢܘܝܐ، ܘܒܐܢܐ ܕܘܢ ܠܐܟܐ ܬܢܘܝܐ. Constitution ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܩܕ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܥܠ ܚܕܟܡܐ ܩܕ ܐܬܝ ܟܘܟܒܐ ܕܐܬܘܪ ܡܚܝ ܠܗ ܥܠ ܐܝܕܪܢܐ ܘܦܠܚܝ ܩܐ ܢܘܟܪܝܐ ܘܒܫܡܐ ܕܐܘܡܬܝ ܐܙܠܝ ܠܩܕܡܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܚܘܪܙܐ ܕܕܥܒܪ ܗܘܡܙܡ ܝܘܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܓܒܐ ܐܬܪܢܝܐ ܡܝܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܒܫܡܐ ܕܕܒܚܢܘܫܐ، ܡܬܘܝܐ ܠܗ ܬܡܐ، ܫܡܗ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܥܣܟܪ ܕܕܒܚܢܘܫܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܚܒܪ̈ܢܝ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܐ ܝܘܢ، ܥܠ ܩܠܐ ܕܝܝ ܫܡܥܡܘܢ. ܟܠ ܚܕ ܥܣܟܪ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܕܟܬܘܪܐ. ܟܠ ܚܕ ܥܣܟܪ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܡܐܟܘܠܬܐ. ܓܪܓ ܦܝܫܐ ܡܘܡܛܝܬܐ ܥܠ ܥܣܟܪ̈ܝܐ. ܟܠ ܚܕ ܥܣܟܪ ܣܢܝܩܬܐ ܦܘܫܢܓܠܐ، ܩܕ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܘܡܚܝ ܥܠ ܕܫܡܢ. ܐܢܐ ܓܘ ܬܝܒܝܐ ܩܕ ܝܢܐ ܕܫܒܒܢ ܫܡܝܥܐ ܝܘܢ ܩܕ ܦܫܡܪܓܐ ܒܪܐ ܠܗ ܚܕ ܚܝܠܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܫܡܐ ܕܕܒܚܢܘܫܐ. ܐܢܐ ܕܘܝܢ ܠܐܟܐ ܥܠ Assyrian National Broadcasting ܡܕܘܥܐ. ܡܝܩܪܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܥܠ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܘܓܠܐ ܠܗ ܩܕ ܐܡܪܐ ܐܚܢܢ ܗܝ coordinate ܥܒܕܚ ܡܢ ܩܘܪܕܝܐ، ܡܢ ܦܫܡܪܓܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܚ ܦܘܠܚܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ. ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܗܘܐ ܠܢ ܐܚܢܢ constitution، ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܐܢ ܗܘܐ ܠܢ constitution، ܡܝܩܪܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܚܘܫܒܐ ܓܪܓ ܦܐܫ ܡܘܟܠܝܐ ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܫܘܠܐ ܩܐ ܕܗܘ ܕܘܓܠܐ ܩܕ ܕܓܘܠܐ ܝܠܗ. ܓܘ ܕܓܪܒܝܐ ܩܕ ܝܠܗ KRG، ܓܘ دستور ܕKRG ܠܝܬܢ ܗܝܟ ܚܕ ܚܝܠܐ ܐܚܪܢܐ ܗܘܐ ܦܝܫܐ ܫܘܬܐܣܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܚܝܠܐ ܕܦܫܡܪܓܐ. ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܡܢ ܗܩܘܝܬ̈ܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܥܠ ܕܐܝܢ ܗܡܙܘܡܐ. ܐܢܐ ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܐܡܪܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܠܢ constitution، ܗܘ ܐܢܫܐ ܩܕܡܝܐ ܩܕ ܕܪܩܘܒܠ ܒܬ ܟܠܐ ܝܠܗ ܥܡܢܘܐܝܠ ܚܘܫܒܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܬܓܒܪܢܐ ܕܕܒܚܢܘܫܐ، ܝܢ ܬܓܒܪܢܐ ܕܓܒܐ ܐܬܪܢܝܐ. ܐܗܐ ܓܒܐ ܡܘܕܝ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ؟ ܘܒܢܝܫܘ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܓܘ ܕܥܬܝܕ؟ ܟܠ ܚܕ ܦܨܠܐ ܕܘܓܠܐ ܓܘ ܕconstitution ܟܐ ܡܒܝܢ، ܘconstitution ܐܝܬ ܠܗ ܩܬܗ ܚܕ جريمة. ܓܪܓ ܐܙܠܝ ܥܠ court. ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܢ ܚܕ ܥܣܟܪܝܐ ܚܠܛ ܠܗ، ܟܐ ܓܪܫܝ ܠܗ ܓܘ court martial. ܝܠܗ ܐܡܪܝܟܝܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܓܢܗ، ܐܝܢܐ ܚܠܝܛܐ ܝܠܗ ܘܡܘܬܒܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܠܟܐ ܕܚܝܘܬܐ ܓܘ ܩܝܘܢܕܝܢܘܣ. ܐܘܢ ܓܪܓ ܦܐܫ court martial ܗܘܝܐ. ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܐܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܗܐ camera ܩܬܘܟܘܢ ܬܢܘܝܐ ܝܘܢ، ܦܫܡܪܓܐ ܒܪܝܘ ܝܠܗ ܕܒܚܢܘܫܐ، ܐܢ ܐܗܐ ܚܒܪܐ ܕܝܝ ܗܘܐ ܚܠܛܐ، ܓܪܓ ܐܬܝ ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܙܒܛܝ ܠܗ ܩܕ ܡܝܩܪܐ ܢܝܢܘܣ، ܐܢܬ ܠܐܟܐ ܚܠܛܐ ܝܘܬ. ܐܝܢܐ ܗܝܟ ܚܕ ܦܨܠܐ ܡܙܒܛܬܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܕܘܓܠܐ ܩܕ ܝܢ ܠܐ ܝܢܐ ܬܢܘܝܐ. ܘܒAMB ܩܕ ܝܠܗ ܦܪܣܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ، ܕܐܟܝ ܕܩܘܒܠ ܝܘܚ ܬܪܥܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ، ܘܦܘܠܚܢܗ ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܕ ܗܝܪܐ ܩܐ ܓܒ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܩܕ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܝܘܬܪܢܐ ܡܡܛܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܒܟܝܕܐ ܝܘܚ ܡܢ ܓܢܗ ܕܒܚܢܘܫܐ، ܝܢ ܙܐ ܓܒܐ ܐܬܪܢܝܐ ܐܬܐ ܠܐܟܐ publicly ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܡܙܒܛ ܩܕ ܫܘܠܢ̈ܗ ܝܢܐ ܕܘܙ، ܝܢ ܙܐ ܓܪܓ ܓܒܐ ܐܬܪܢܝܐ، ܝܢ ܙܐ ܕܒܚܢܘܫܐ dissolve ܗܘܝ ܘܦܠܛܝ ܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܝܘܬܐ. ܐܚܢܢ ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕbusiness ܕܐܘܡܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ business ܕܐܬܢܒܝܠ ܙܒܢܬܐ ܙܒܢܬܐ. ܥܕܢܐ ܕbusiness ܕܐܘܡܬܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܕܡܐ ܕܒܢܘܢܝ ܘܒܢܬܝ ܓܘ ܩܝܘܢ ܕܝܢܘܣ. ܠܐ ܡܨܢ ܫܒܩܢ ܚܕ ܥܕܢܐ ܩܕ ܡܢ ܓܪܓܐ ܦܠܛ ܠܗ، ܝܢ ܡܢ constitution ܕܐܘܡܬܢ ܦܠܛ ܠܗ. ܗܝ ܚܐܪܘܬܐ ܝܗܒܢܗ ܩܕ ܥܒܕ ܒܟܝܦܗ. ܓܘ constitution ܟܠ ܚܕ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܐܚܪ̈ܢܐ، ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܢܘܟܪܝܐ ܗܘܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܘܒܙܠܐ ܗܘܐ ܩܐ ܝܘܬܪܢܐ ܕܐܘܡܬܐ ܕܓܢܗ ܦܘܠܚܢܐ، ܐܘܢ ܓܪܓ ܦܐܫ ܕܝܢܐ ܘܦܐܫ ܛܪܝܕܐ. ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܩܕ ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܘܟܡܐ، ܐܝܟ ܓܢܗ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܝܟ ܟܠ ܚܕ ܐܬܪܐ ܕܩܕ ܐܝܬܢ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܗܐ ܐܪܥܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܐܝܬܢ ܚܘܟܡܐ. ܐܢ ܚܕ ܚܠܛ ܥܠ ܐܘܡܬܐ ܕܓܢܗ، ܫܡܗ ܟܡܐ ܕܝܠܗ ܚܝܢ، ܐܘܦ ܙܐ ܫܩܠܝ ܦܨܘܠܝܬ̈ܐ ܩܐ ܬܠܡܬܐ ܕܗܘ ܚܝܢ. ܚܢܩܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ. ܓܘܠܐ ܡܚܝܬܐ ܕܓܘ ܩܨܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ. ܐܕܝܐ ܡܢ ܓܢܢ ܝܢ ܠܐ ܡܢ ܓܢܢ، ܐܝܢ ܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ ܥܕܢܐ ܕܓܘ constitution ܓܫܘܩܐ ܝܘܬ ܡܢ ܥܠ ܦܬܐ ܕconstitution ܒܪܫܐ ܕܠܩܕܡܐ. ܡܝܩܪܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܚܘܫܒܐ، ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܠܗ kindergarten، ܠܐܟܐ ܠܐ ܝܠܗ ܛܠܬܐ ܩܕ ܐܢܬ ܒܥܝܬ ܛܠܬܐ. ܐܢ ܐܝܬܠܘܟ ܚܒܪܐ ܩܕ ܗܘܐ ܚܕ ܚܒܪܐ ܩܕ ܫܡܥܚ ܘܗܡܢܚ، ܦܩܕ ܬܐ ܩܕܡܝܐ، ܚܒܪܘܟ ܨܦܝܝ ܬܢܝ ܠܗ. ܒܬ ܦܝܫܬ ܝܗܒܐ ܒܣܥܬ̈ܐ ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܓܢܘܟ ܡܕܥܬ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܢ ܠܐ، ܓܢܘܟ ܘܕܒܚ ܢܦܫܘܟ ܝܬܘܢ ܚܐܝܢ̈ܐ ܒܕܡܝܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܡܢ ܐܕܝܘܡ ܠܒܬܪ ܥܠ ܚܕ constitution ܒܬ ܐܙܠܐ ܠܩܕܡܐ. ܐܢ ܒܚܫܒܬ ܒܬ ܫܒܩܚ ܐܢܝ ܛܠܝܬ̈ܐ ܟܠ ܚܕ ܛܥܠ ܠܗܘܢ، ܓܘ ܚܠܛܐ ܝܬܘܢ. ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܣܢܝܩܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܝܠܗ ܩܕ ܓܢܝܗܝ ܕܒܚܝ ܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܠܐ، ܩܐ ܡܚܙܝܬܐ ܕܓܢܘܟ ܐܘܦ ܙܐ propaganda ܩܐ ܫܒܒ̈ܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܒܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܘܒܫܒܩܢ 12 ܕܐܢܝ ܫܩܠܝ ܟܟܐ ܒܐܝܕܐ ܦܠܫܝ ܕܦܢܐ ܕܝܢ. ܐܚܢܢ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܚܒܪܐ ܩܕ ܠܐ ܗܘܐ ܓܘܗ ܕܘܓܠܐ. ܐܚܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܝܬܠܢ ܚܝܠܘܬ̈ܐ ܘܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܩܬܝܗܝ، ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܦܘܠܚܢܐ ܝܢܐ ܡܢ ܦܝܫܡܪܓܐ، ܩܕ ܢܛܪܝ ܬܚܘܒܐ ܕܓܪܒܝܐ ܡܢ ܐܝܕܐ ܕܐܢܝ ܪܒܝܗܝ̈ܐ ܝܢ ܟܠ ܚܕ ܕܫܡܢ ܐܚܪܢܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܩܬܝܗܝ، ܘܠܝܬ ܚܕ ܕܘܓܠܐ ܓܘܗ. ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܝܬܠܢ ܚܝܠܘܬ̈ܐ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܕܦܢܐ ܡܢ ܕܦܢܐ ܕܦܝܫܡܪܓܐ ܗܘܝܢܐ ܦܠܫܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܩܬܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܠܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܩܐ ܕܗܘ ܕܩܕ ܐܬܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܕܓܠ. ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ tolerate ܠܐ ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܒܪܘܢܐ ܩܕ ܝܬܝܒܐ ܝܘܬ ܥܠ Facebook ܒܣܝܩܐ ܒܨܠܝܐ، ܠܐ ܚܫܒܬ ܐܝܢ ܝܠܗ threat ܩܐ ܕܐܗܐ ܓܢܒܪܘܬܐ ܕconstitution ܩܕ ܟܠܝܐ ܘdefend ܥܒܕܐ ܠܗ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܐܘܦ ܟܠ ܚܕ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ problem ܡܢ ܕܐܝܐ، ܐܝܬܢ ܬܠܝܦܘܢ ܕܝܝ، ܐܢ ܡܨܝܬܘܢ ܡܬܝܬܘܢ ܠܗ ܡܝܩܪܐ ستيف. Okay. ܥܠ ܕܗܝ break ܐܚܪܬܐ ܩܕ ܐܬܐ ܠܢ، ستيف ܗܘܐ ܠܗ ܬܢܘܝܐ ܩܕ ܒܬ ܡܬܝ ܠܗ ܬܠܝܦܘܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܙܪ ܬܡܐ. ܐܝܢܐ ܬܠܝܦܘܢ ܕܝܝ ܝܠܗ 408، ܟܬܘܒܘܢ ܠܗ، 592. Okay، ܡܢ ܩܕܡܬܐ ܬܢܢ ܩܕ ܡܝܩܪܐ ستيف ܕܟܬܒ ܠܗ. 592، 46، 36. ܝܠܗ 408، 592، 4636. ܕܦܢܘܕܐ ܐܢ ܟܬܒܬ ܡܝܩܪܐ ܢܝܢܘܣ، ܩܕ ܝܕܥܝ ܐܗܐ ܕܢܝܢܘܣ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܕ station ܠܐܟܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ cell phone ܕܝܝ. ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܒܬ ܐܙܠܐ ܠܩܕܡܐ ܒ constitution. ܘܡܪܢ، ܟܠ ܚܕ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܚܠܛܐ ܝܘܢ، ܘܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܐܢܐ ܬܢܘܝܐ ܝܘܢ ܝܢܐ ܚܠܛܐ، ܠܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܒܣܥܬ̈ܐ، ܒܝܘܡܢ̈ܐ ܘܒܝܪ̈ܚܐ ܥܕܢܐ ܒܝܗܒܚ ܩܐ ܡܙܒܛܬܐ. ܩܕ ܐܬܝ ܠܩܕܡܐ، ܡܙܒܛܬܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܕ ܐܢܐ ܐܡܝܪܗ ܝܘܢ ܚܠܛܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ ܥܠ Facebook، ܝܣܩܝܬܘܢ ܨܠܝܬܘܢ، knock yourself down. ܪܫܘܟ ܡܚܝ ܠܗ ܓܘ ܓܘܝܕܐ ܟܡܐ ܕܡܨܬ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܢܝ hippies، ܩܕ ܒܦܝܓܡܐ ܝܬܒܚ ܬܡܐ ܒܬܪ computer، ܓܢܢ ܥܒܕܚ ܠܗ ܡܢ ܕܐܢܝ ܓܢܒܪ̈ܐ ܘܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܫܟܠܐ ܡܓܪܫܚ. ܠܐ. ܠܐ، ܠܐ ܩܝܦܐ ܝܘܚ ܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܝܬܠܢ ܒܐܝܕܢ ܒܫܡܐ ܕܐܝܟ constitution. ܝܠܗ Bible ܕܝܢ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܢ ܥܠ ܕܗܘ ܒܬ ܓܘܓܚ. ܘܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܓܪܓ ܓܢܗ ܗܕܪܐ ܠܗ ܩܐ ܚܙܝܬܐ ܕܐܗܐ constitution، ܩܕ ܒܬ ܐܬܐ ܥܠ ܐܝܬܘܬܐ. Constitution ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܚܝܘܬܐ ܕܐܘܡܬܐ. ܟܠ ܐܘܡܬܐ ܩܕ ܫܡܐ ܐܝܬܠܗ، ܐܝܬܠܗ constitution. ܐܢܐ ܐܘܡܬܝ ܫܡܐ ܐܝܬܠܗ. ܘܫܡܐ ܕܐܘܡܬܝ ܝܠܗ ܐܬܘܪ ܐܘܡܬܐ، ܝܘܚ ܐܫܘܪ̈ܝܐ. ܐܝܬܠܝ constitution ܩܕ ܚܝܢ ܡܢ ܥܠܗ. ܘܗܘ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܐ ܩܕ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܐܚܪܢܐ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܢܝ ܐܪܒܥܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܐܪܒܥܐ ܠܝܠܘ̈ܬܐ ܩܕ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܝܬܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܕܢܐ ܐܘܓܒܬ ܩܕ ܡܪܝܐ ܐܝܟ ܚܕ ܕܢܐ sign ܩܐ ܕܝܝ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܗܘܢ ܒܘܫ ܚܝܠܢܐ ܩܐ ܟܠܝܬܐ ܘܩܐ ܢܛܪܬܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܡܣܟܢܬܐ ܡܐܝܕܐ ܕܙܠܝܡ̈ܐ ܘܥܒܕܢ̈ܐ ܕbusiness ܒܫܡܐ ܕܐܘܡܬܐ. ܗܘ ܒܒܐ ܡܝܬ ܠܗ. ܗܘ ܒܒܐ ܡܝܬ ܠܗ ܡܣܟܢܐ، ܩܕ ܒܟܠ ܚܘܠܐ ܕܡܚܝܬܘܢ ܗܘܐ ܐܘܡܬܐ ܪܩܕܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܝܬܠܢ constitution. ܐܢܝ ܒܬܪ ܢܬܝܬܘܟܘܢ ܦܬܝ̈ܐ، ܦܬܘܚܘܢ ܠܗܘܢ ܘܨܦܝܝ ܫܡܥܡܘܢ. ܐܢܝ ܓܒ̈ܐ ܩܕ ܝܢܐ ܩܐ ܓܢܝܗܝ ܦܬܝܚܐ، ܝܢ ܙܐ ܚܕ ܙܘܙܐ ܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܡܢ ܢܘܟܪ̈ܝܐ، ܩܕ ܡܨܝ ܐܚܟܝ ܝܬܒܝ، ܠܐ ܦܠܚܝ ܘܐܟܠܝ. ܡܢ ܐܕܝܐ ܩܬܘܟܘܢ ܬܢܘܝܐ ܝܘܚ، ܝܢ dissolve ܥܒܘܕܘܢ ܠܗ ܓܢܘܟܘܢ، ܝܢ ܡܫܟܚܘܢ ܚܕ ܓܒܐ ܩܕ ܐܝܬܠܗ ܟܠܐ ܘܐܝܬܠܗ ܚܕ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܒܪܝܬܐ ܕܐܬܘܪ ܚܕܬܐ، join ܥܒܘܕܘܢ، ܚܘܛܘܢ ܓܘܗ. ܠܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ ܚܘܫܘܢ ܬܝܡܘܢ ܒܝܬܐ. ܒܣ ܟܠ ܚܕ ܫܡܝܥܐ ܝܘܚ ܡܢ ܥܠ ܕܐܗܐ ܦܪܣܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ، ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܩܕ ܝܠܗ ܐܝܕܗ ܪܣܬܗ ܝܡܢܗ ܡܢ ܟܦܠܗ ܦܪܫܗ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܘܚܟܐ ܐܝܬܠܢ ܓܒ̈ܐ ܒܛܝܠ̈ܐ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܢܐ ܓܒ̈ܢ ܡܢ ܐܘܡܬܐ ܕܓܢܢ. ܐܝܐ ܥܝܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܘܐܗܐ constitution ܒܬ ܟܠܝܐ ܘ-dissolve ܒܬ ܥܒܕܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܒܚܕ. ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܚܪܢܐ ܥܕܢܐ ܩܕ ܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܝܠܗ، ܒܥܝܢ ܡܕܥܢܘܟܘܢ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ ܒܪܡܫܐ ܒܬ ܗܘܢ ܓܘ ܫܝܟܓܘ، ܘܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕ-Mother's Day. ܒܚܫܒܢ ܠܐ ܝܠܗ ܝܣܘܪܐ؟ ܩܕܡܝܬܐ ܩܐ ܟܠ ܝܡܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܒܪܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܕܐܘܡܬܐ ܕܓܢܢ، ܐܝ ܝܘܡܐ ܒܪܘܟܐ ܝܘܢ، ܘܢܫܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ ܓܘ ܠܒܘ̈ܬܐ ܕܟܠܢ. ܐܝܢ ܝܠܗ ܝܡܐ، ܐܝܢ ܝܠܗ ܓܪܘܣܢܬܐ ܕܝܠܢ، ܘܐܝܢ ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܥܠܘܠ، ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܐܚܢܢ ܐܝܩܪܐ ܚܡܚ ܠܗ ܝܘܡܐ ܕܝܡܬ̈ܐ، ܓܘ ܟܠ ܫܢܬܐ ܓܪܓ ܐܝܩܪܐ ܕܢܩܒܐ، ܐܝܩܪܐ ܕܝܡܐ ܦܐܫ ܚܘܡܝܐ. ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܩܕ ܒܬ ܗܘܢ ܐܢܐ ܓܘ ܫܝܟܓܘ، ܒܣܦܪܐ ܝܘܢ ܩܕ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܚܙܢ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܒܬ ܗܘܢ ܓܘ ܫܝܟܓܘ. ܐܢܐ address ܗܪ ܗܕܟܐ ܬܢܢ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܫܝܟܓܘ ܐܚܪܢܐ ܓܪܓ ܝܕܥܝ ܠܗ address، ܝܠܗ 83 Broadway Street ܓܘ Des Plaines. ܐܗܐ ܒܢܝܢܐ ܙܒܢ ܠܢ، ܡܘܬܝ ܠܢ ܬܡܐ ܩܕ AMB ܗܘܝܐ ܬܡܐ، ܒܝܬܐ ܗܘܝ ܠܗ ܐܘܡܬܢ، ܥܒܪܐ ܦܠܛܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ. ܒܥܝܢ ܟܝܕܢ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܬܪܘܫܒܐ، ܬܠܬܫܒܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܬܡܐ، ܐܬܝܬܘܢ ܩܕ ܣܩܠܚ ܠܗ ܐܗܐ ܒܝܬܐ ܡܘܝܕܐ ܠܗ، ܬܚܡܢܝܬܘܟܘܢ ܝܗܒܝܬܘܢ ܠܗܘܢ، ܩܐ ܒܢܝܬܐ ܕܚܕ ܒܝܬܐ ܚܕܬܐ ܩܐ ܦܪܣܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ ܓܘ ܫܝܟܓܘ. ܐܝܬܠܢ ܚܘܠܡܢܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܩܕ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܟܠܢ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܒܬ ܕܦܫܚ ܒܐܘܝܕܠܐ. ܕܐܟܝ ܕܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܚ ܓܘ ܐܪܒܥܐ ܦܢܝܬ̈ܐ ܕܐܗܐ ܒܪܝܬܐ ܒܘܪܒܙܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕ advantage ܩܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܐܗܐ advantage ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܥܠ ܝܘܬܪܢܐ ܕܓܢܢ ܐܘܡܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܦܪܝܣܐ ܝܘܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܪܝܬܐ، ISIS ܠܐ ܡܨܐ ܩܐ ܟܠܢ ܩܛܠܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܫܘܠܛܢܐ ܐܚܪܢܐ ܠܝܬܢ ܩܕ ܩܐ ܟܠܢ، ܒܐܠܦ̈ܐ ܐܠܦ̈ܐ ܡܢܢ، ܐܝܟ 750,000 ܚܕ ܓܗܐ ܦܪܝܡܐ ܠܗܘܢ ܡܢܢ. ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܥܒܕܝ. ܠܐ ISIS، ܠܐ ܒܒܐ ܕISIS ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܡܨܐ ܐܝܕܗ ܡܛܝܐ ܠܕܝܢ. ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܩܕ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܚܝܠܢܐ ܘܕܥܪܐ ܠܒܬܪܐ، ܐܙܠܐ ܐܨܠܗ ܟܘܟܐ ܡܫܝܐ ܠܗ ܡܢ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ. ܗܕܟܐ ܒܕܥܪܚ ܒܝܬܐ ܐܚܢܢ. ܒܬ ܕܥܪܚ ܒܝܬܐ، ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܗܘܚ ܚܝܠܢ̈ܐ، ܘܒܕܐܗܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܢ ܝܘܬܪܢܐ ܫܩܠܚ، ܐܕܝܘܡ ܓܪܘܣܚ، ܙܝܕܚ، ܓܘܪܚ ܡܢ ܥܡ ܐܘܝܕܠܐ، ܒܪܚ ܝܠ̈ܐ، ܡܝܬܚ ܝܠܢ، ܓܪܘܣܚ ܠܗܘܢ، ܫܡܐ ܕܐܘܡܬܢ ܡܠܦܚ ܠܗ ܩܬܝܗܝ. ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܚܘܠܢ ܠܢ، ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܠܐ ܒܕܥܪܚ. ܐܕܝܘܡ ܟܡܐ ܕܐܡܨܚ، ܓܪܓ ܚܝܠܢ ܡܚܚ، ܓܘܓܚ ܥܠ ܚܕ constitution، ܩܕ ܝܠܗ Bible ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܐܚܟܝ ܩܕ ܝܘܬܪܢܐ ܚܙܐ ܐܘܡܬܝ. ܐܝܕܐ ܕܪܒܝܗܝ̈ܐ، ܡܢ ܓܘܝ ܝܢ ܡܢ ܒܕܪ، ܒܬ ܦܝܫܐ ܩܛܝܥܬܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܠܢ ܐܗܐ constitution. ܠܐ ܝܠܗ ܒܥܝܐ ܗܘܚ ܚܝܫܐ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܥܠܝ̈ܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܦܪܡܝܚ ܠܗ. ܒnature، ܒܕܐܗܐ ܟܝܢܐ، ܐܢ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܟܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܩܕ ܐܠܗܐ ܒܪܝܐ ܠܗ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܗܐ ܐܪܥܐ، ܐܢ ܐܝܬܠܗܘܢ constitution، ܒܣ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܥܢܐ. ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ. ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܐܝܟ ܕܐ ܡܝܐ ܕܩܕ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܫܬܚ ܩܕ ܠܐ ܡܝܬܚ. ܐܝܟ ܕܐ oxygen ܩܕ ܐܢ ܠܐ ܐܬܐ ܓܘ ܟܡܐ ܪܦܦܐ ܦܓܪܢ ܒܬ ܡܐܬ. Constitution, constitution, and constitution. ܐܗܐ ܝܠܗ ܫܘܪܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܬ ܐܙܠ ܠܩܕܡܐ، ܘܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܓܘ ܦܓܪܐ ܕܝܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ، ܩܕ ܐܢ ܐܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܐܗܐ aneurysm، ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܬ ܩܕ ܡܘܚܐ ܕܝܝ ܦܩܝܐ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܓܘ ܡܬܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܠܝܠܘ̈ܬܐ ܩܕ ܒܕܡܟܢ ܗܘܐ، ܩܕ ܒܗܣܢܝܘܬܐ ܟܐ ܡܨܢ ܗܘܐ ܕܡܟܢ ܗܘܐ ܘܐܚܪܢܐ ܠܐ ܩܝܡܢ ܗܘܐ. ܟܝܢܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܝܢܐ. ܦܓܪܝ ܓܪܓ ܓܢܗ ܦܪܡܝ ܗܘܐ ܩܕ ܢܝܚܐ ܩܕ ܐܙܠ ܗܘܐ ܩܐ ܡܘܬܐ، ܓܘ ܡܬܚܐ ܕܣܥܬ ܩܕ ܒܕܡܟܢ. ܐܝܢܐ ܦܓܪܝ ܠܐ ܟܠܝ ܠܗ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ، ܘܡܘܚܝ shutdown ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܩܐ ܡܬܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܠܝܠܘ̈ܬܐ ܐܢܐ، ܐܗܐ ܚܕܘܬܝ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܩܕ ܚܝܐ ܦܝܫܢ. ܟܠܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܪܝܐ ܝܘܚ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܡܝܬܚ. ܐܝܢ ܡܬܚ ܠܗ ܠܚܕ ܓܒܐ. ܐܝܢܐ ܗܝ ܥܕܢܬܐ ܕܐܗܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ، ܐܗܐ ܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܒܪܝܢܝ، ܩܕ ܩܐ ܕܝܝ ܚܡܘܝܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܐܗܐ constitution ܡܝܬܢ ܡܬܢܐ ܐܝܟ ܚܕ ܣܩܠܐ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܕܝܐ ܦܪܩܬܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܒܥܝܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܬܢܢ ܩܕ ܐܬܪܐ ܕܐܡܪܝܟܐ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܘܪܘܦ ܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܢܐ ܗܝܘܪܐ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܗܝܘܪܐ ܝܢܐ ܒܘܬ ܩܕ ܡܢ Saudi Arabia ܐܝܬܠܗܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ. ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܐܢܝ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܐ ISIS ܗܝܘܪܐ ܝܢܐ ܗܠ ܩܐ ܐܘܡܘܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܟܠ ܚܕ ܪܓܫܐ ܝܠܗ ܒܝܗ. ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܟܪܙܢܐ ܝܠܗ ܒܚܫܒܢ، ܚܕ ܓܘܢܩܐ ܐܡܪܝܟܝܐ ܝܠܗ، ܒܫܡܐ ܕJohnny Moore، ܩܕ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܗܘܡܙܡܐ ܝܠܗ. ܘܒܐܗܐ ܒܥܝܢ ܐܢܐ ܬܢܢ ܩܕ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܓܘܢܩ̈ܐ ܐܡܪܝܟܝ̈ܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܡܫܝܚܝܐ، ܘܗܝܘܪܐ ܝܠܗ ܘܒܥܝܐ ܝܠܗ ܗܝܪ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܘܪ̈ܝܕܘܗ ܫܠܓܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܓܘ ܐܪܥܐ ܕܐܒܗ̈ܬܘܗ ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܒܪܝܬܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܬܡܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܝ، ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܢ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܕܟܪܢ. ܚܕ ܝܠܗ address ܕܦܪܣܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ، ܩܕ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܐܗܐ building ܙܒܝܢܬܐ. Address ܝܠܗ 81 ܗܠ 83 Broadway Street، ܓܘ Des Plaines. ܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܚܙܢ ܩܐ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܐܬܝܬܘܢ، ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܬܡܐ ܒܬ ܗܘܢ ܒܬܪ ܟܘܬܪܐ، ܘܝܘܡܐ ܕܒܬܪ ܟܘܬܪܐ ܓܢܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܝܘܡܐ ܕܝܡܬ̈ܐ ܝܠܗ. ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܨܦܝܝ ܥܕܢܐ ܡܢ ܒܪܙܘܓܘܟܘܢ، ܡܢ ܝܡܬܘܟܘܢ، ܡܢ ܒܠܟܐ ܕܢܩܒ̈ܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܝܡܐ ܩܬܘܟܘܢ ܐܝܟ ܚܬܘ̈ܬܢ. ܐܢܐ ܚܬܝ ܪܒܐ ܟܐ ܒܥܝܢܗ ܐܝܟ ܕܐܟܝ ܝܡܝ ܚܫܬܐ ܝܠܗ، ܫܘܦܐ ܕܝܡܝ ܟܐ ܒܥܝܢܗ. ܘܒܚܙܢܘܟܘܢ ܬܡܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܒܬܪ ܟܘܬܪܐ، ܬܪܘܫܒܐ، ܬܠܬܫܒܐ، ܐܬܝܬܘܢ، ܬܠܝܦܘܢܝ ܕܐܟܝ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܝܐ ܣܠܦܘܢ ܕܝܝ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܒܬ ܗܘܢ ܓܘ ܫܝܟܓܘ ܡܢ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܬܪܘܫܒܐ، ܬܠܬܫܒܐ، ܐܪܒܥܫܒܐ، ܗܠ ܚܡܫܘܫܒܐ ܒܬ ܗܘܢ ܬܡܐ. ܚܪܬܐ ܚܙܘܩܝ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܠܝ ܩܕ ܓܪܓ ܐܙܠܢ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܠܝ ܗܝܒܝ ܚܙܢܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܫܝܟܓܘ، ܫܒܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܕܐܗܐ building ܚܕܬܐ ܕAMBSAT. ܐܚܪܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܣܬܝ ܐܢܐ ܡܕܟܪܬܐ. ܘܒܐܗܐ ܩܘܪܒܐ ܕ10 ܕܩܝܩ̈ܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܕܐܚܘܢܢ ܓܘܢܝ ܡܘܪ. ܒܙܘܝܙܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܗܝܪ̈ܝܬܐ ܓܘܪ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܟܡ ܣܢܬܢ ܒܠܟܐ ܒܐܡܐ̈ ܐܠܦ̈ܐ ܕܕܘܠܪ̈ܐ ܩܕ ܙܘܝܙܐ ܕܗܘܝܪ ܠܗ ܩܐ ܢܝܫܐ ܕܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܘܐܚܪܢܐ ܗܝܘܪܐ ܝܠܗ ܘܐܚܪܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܠܗ ܗܝܪܬܐ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܡܢ ܟܠ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ. ܫܡܥܚ ܥܠ ܗܡܙܡܢܗ ܘܒܥܝܢ ܐܚܪܢܐ ܬܢ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܪܓܫܬܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܪܝܐ ܝܘܚ ܡܫܝܚܝܘܬܐ ܘܐܕܝܘܡ ܕܝܢܢ ܝܢܐ ܕܝܢܐ ܦܪܥܝ ܠܗ ܒܗܝܪܬܐ ܕܝܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܫܒܩܢܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ. More about the persecution of Christians is Johnny Moore. He's the author of Defying ISIS, Preserving Christianity in the Place of Its Birth and in Your Own Backyard. Johnny, thanks so much for joining us on the broadcast. You asked the question in your book, "Has a Christian Holocaust begun?" And your answer is what? I believe that ISIS would kill 6 million Christians if they had the opportunity to, and they're just killing all that they can. And in fact, by the way, that's not just my opinion. I mean, the United Nations has now said that ISIS is guilty of three things: war crimes, crimes against humanity, and genocide. And the only people that believe that ISIS wouldn't kill every single Christian in that part of the world and in other parts of the world where they exercise influence are some members of Congress that aren't paying enough attention. Most people don't know this, but as you mentioned, ISIS has declared war on Christians, labeling them enemy number one. Help our viewers understand, what have Christians done or are doing right now to garner this hate from ISIS? They're doing nothing but loving their neighbors. I mean, that literally is the reputation of the Christian community in the Middle East and has been the reputation of the Christian community for centuries. That, by the way, is why there's been a thriving Christian community in countries like Iraq and Syria for nearly 2,000 years. It's just that ISIS is a new type of threat. And a lot of people say, well, you know, ISIS, they're not particularly targeting Christians. They're just killing anybody in their path. And it's true, by the way, they've killed more Muslims than anyone else. But it is also true that they take particular joy in a Christian life lost. And if you question it, all you have to do is go to the ISIS magazine in October. The front page of the ISIS magazine was Saint Peter's Square with an ISIS flag superimposed atop the obelisk in the center of Saint Peter's Square. Every single time Baghdadi has spoken or written a statement, the leader of ISIS, he says that they're gonna march all the way to Rome so they can defeat the Crusader armies. Now, the video, the beheading of the Copts and of the Ethiopians, the execution of the Ethiopians, was a message written in blood to the nation of the cross. So ISIS has their aim to root out a 2,000-year-old Christian community from the Middle East. And when they're done with that, they're gonna go place to place. And they're not just displacing and trafficking and killing people. They're trying to eliminate their entire history. And this is why it's genocide. They're breaking down their churches, destroying their artifacts and manuscripts. ISIS aims to make a Christless world, a world without a single Christian, and they will do here what they have done there if they have the opportunity. It's interesting because in 20-plus years of reporting for CBN News, I remember in my early days that, you know, we would go to places like China, India, some of the Southeast Asian countries, African countries, to find and report on these stories of persecution. They were so few, they were hidden. Today you are seeing ISIS. They are, I mean, this is a public relations bonanza for them. They are not hiding their aspirations, their goals, right? No, on the contrary, they're bragging about it and they're escalating it. And because the West isn't paying attention, we're seeing the emboldening of ISIS sympathizers in other countries. You know, rest assured, if the United States and other Western countries would have responded more forcefully against the attack on Christians in Iraq and Syria, we wouldn't have seen the attack on Christians in Kenya, the 150 college students that were killed. We wouldn't have seen the beheading of 21 Coptics. We wouldn't have seen the beheading and execution of 30 Ethiopian Christians. The difference now and the persecution that's happening from 10 years ago or 20 years ago when you were first involved, 10 years ago when I was first involved, is that exactly what you said. It was underground. You had to find the stories. That's not what's happening now. It's like the first century in the 21st century, except it's not Rome that's setting them on fire and beheading them and putting it on public display for the world to see. It's ISIS in the middle of the Middle East. And by the way, when they kidnapped 300 Christians across the Khabur River in Syria, 10 different unarmed Christian villages, ISIS did it in a convoy of 40 clearly marked ISIS vehicles, and there wasn't one airstrike or one Western attempt to stop them. They rode right into the villages, kidnapped them, and left. And Johnny, can you speak to that point? What is the consequence of the inaction, the silence from the global community, especially as it relates to how ISIS then receives the silence from the world? Does it embolden them? Does it say to them, "Wow, the world doesn't care when we slaughter 21 Ethiopian Christians. The world doesn't care when Egyptian Christians are slaughtered on the beaches of North Africa"? Talk about the impact of that silence from the world. Yeah, I mean, the fact is, ISIS is playing us. You know, that's what they're doing. You know, when the United States government, you know, I'm not critical of the government entirely, but I am critical of them in this issue. When they release a map that shows all the territory that ISIS has lost without showing all the territory that ISIS has gained, you know, ISIS appreciates the public relations job the United States of America is doing and not demonstrating their strength. I mean, the fact is, ISIS now controls a contiguous piece of land larger than the United Kingdom between Iraq and Syria. They, in effect, control all of Libya. They, in effect, control the whole northeast of Nigeria. They, in effect, control Somalia. They have control over parts of Egypt and parts of Kenya. I mean, this is a growing terrorist threat, and in the crosshairs is Christianity. And because the world isn't paying enough attention, it's getting worse and worse. I mean, just stop and think for a second. Just a few years ago, we only had one failed nation in the world, and it was Somalia. Iraq and Afghanistan even were going in a positive direction. Now, Somalia is a failed state, Yemen's a failed state, Iraq and Afghanistan are going in the wrong direction. The whole northeast of Nigeria is under the control of Boko Haram. We would have lost Mali if it wasn't for the French. And it's the same threat from the same group of agitators. And it's a very, very, very small minority of Muslims. It, you know, certainly doesn't represent the vast, vast majority of Muslims around the world. But it's a religion of 1 billion people, and 1% is a lot of people. Is there a difference, Johnny, between what ISIS is doing in the name of Islam and what Hitler did to the Jews? No, actually, ISIS is taking their playbook from Hitler. I mean, in fact, the 300 that they kidnapped along the Khabur River of Syria, I mean, these weren't, I mean, these were 300 people from villages that had been paying the ISIS tax, right? So ISIS had already controlled these villages. And so they came a year ago and said, "You just pay us the tax and we'll, you know, make sure you're safe." But eventually they decided, "That's not enough. We're gonna kidnap them." And then only God knows what happens next. And so what ISIS is doing, and by the way, I have it. You know, I've got, when ISIS moved into Mosul, which, by the way, is the second largest city of Iraq. So tell me how this vagabond bunch of terrorists show up in pickup trucks and take over the second largest city in Iraq. And when they took it over, one of the first things they did is they started marking the Christian houses with this symbol that's on my lapel. It's the N for Nazarene. And then they called all the men to a meeting to give them assigned housing. And they gave them an opportunity. You got three things to do. You can pay our tax, you can convert, or you can be killed. It's exactly what Hitler did. The only difference is that we're living in the modern world where everybody knows clearly what's happening. Nobody can say they didn't know this was happening, like some people attempted to say about the Holocaust. "We only knew when we showed up." Well, on the contrary, every single one of us know that pay any attention to what's happening around the world, and it's happening more and more and more. And rather than the world getting more enraged, it seems like we're getting more silent. And so where is the global outrage, Johnny? Why is the world standing by and allowing this to happen to Christians? I mean, have we not learned anything from the 1930s and 40s? You know, apparently not. Today is, we were trying to bring a nun from northern Iraq to the United States of America to testify in front of Congress. A nun, a harmless nun that's taking care of thousands of people in northern Iraq. She had to leave her city, Qaraqosh, because ISIS came in and started killing people and kicked out 50,000 Christians. And she goes to the consulate in Erbil in northern Iraq, and they approve The U.S. consulate. The U.S. consulate. Yeah, they approved person after person after person, and then they denied the visa of this Christian nun that's taking care of thousands of displaced, not just Christians, but Muslims and other religious minorities. So they won't allow her even to come into the United States to testify in front of Congress. You know, so how can we rely on these people to, you know, to our leaders to provide the humanitarian assistance for the worst crisis in our modern era, according to the United Nations, or to stop these maniacs? The fact is, we don't have the will enough to act. And the fact is, the United States public was just polled, and they said by double digits, they're more concerned about ISIS than they are about Russia, China, North Korea, and Iran. So it's time that we educate ourselves on this issue, that we put unrelenting pressure on every part of the United States government and other governments around the world, and we don't take no for an answer. What does the church in the United States need to wake up to the plight of our persecuted brothers and sisters around the world? How would you take, if you were to take a temperature of the church today as it relates to the suffering of our brothers and sisters, where are they? Are they engaged? Are they praying? Are they mobilized? The church needs to do more. And the church is waking up, by the way, finally. The church is starting to wake up, but it's a little bit of too little, too late. And so now we have to catch up. You know, just this morning, I was reading the Bible. I read the Bible every morning because I'm committed to Jesus Christ. I'm a Christian, and I really, really love Jesus. So I opened the Bible this morning, and I read in Proverbs chapter 24, it said, "Rescue those being led to the slaughter." And then it says in clear print in the Bible, it says, "Will God not hold you accountable if you don't?" And I believe that the pastors and leaders in this country, the Christian leaders, have a particular responsibility and a particular concern to speak up for these brothers and sisters in Christ. There would be no church history in the West if it wasn't for the church in the East. Christianity is not a Western movement. It's an Eastern movement. We need to pray for these people the way we hope someone would pray for us, rescue them the way we hope someone would rescue us. We need to get involved in this crisis. This isn't the time for a once in 52 week a year prayer Sunday, a persecution Sunday. This is the time that every single time the church doors are open, we need to pray for these people. And in fact, we need to pray a specific prayer. It's the prayer Paul told us to pray to the church at Thessalonica. Pray that we might be delivered from wicked and evil men. We have rarely seen persecution like this in 2,000 years. It's not only our opportunity to pray, it's our responsibility to both pray and be involved. I just got back from northern Nigeria, reporting on the situation of Christians at the hands of Boko Haram, and many survivors, those that lost loved ones. So I asked them, you know, how would you have wanted Christians around the world to pray for you at the time of your peril? And they would say, "Please pray that we would have the spiritual backbone to endure." What can we learn, Johnny, from the brothers and sisters who are suffering for their faith? What lessons can they teach the body of Christ worldwide? We're witnessing Christianity in our modern world like we haven't seen since the first century. If you watch those videos, by the way, and I don't encourage you to watch the beheadings or the executions, but if you watch enough of the videos of the beheading of the Coptics, the execution of the Ethiopians, you'll discover two things. The one thing you'll discover is they're not ashamed of their faith. The second thing you'll discover is they're praying as they go. And it reminded me of the first century, the Christians being thrown to the lions. And they knew that Jesus Christ was not just worth living for, he was worth dying for. And so we're seeing in the 21st century a rebirth of that early church Christianity. And I'll tell you, every pastor or leader I met with in northern Iraq or displaced in other countries of the world, they told me, Jesus is requiring us to take up our cross, and we will proudly take up our cross. In fact, if you go to the refugee camps, as you know, I know you've done, one of the things you see in those places is at the top of the refugee camps, tent after tent, you see a cross. And that cross is what nearly cost these people their lives. And these, by the way, aren't just pastors. They're just everyday Christians. They lost their homes, their cars, their future. Their kids are no longer in college. They had nice middle-class lives in Iraq, and now they live in deplorable conditions. And yet the one thing they did when they got their tent is they put the cross at the top of it, just in case ISIS comes looking again. They are not ashamed of Jesus Christ. And it compels me, and it compels everyone, I think, that's listening to us and watching us talk now to ask ourselves, why are so few of us willing to live for what these Christians, these brothers and sisters in Christ, are so willing to die for? Yeah, well said. Folks, the book is called Defying ISIS, Preserving Christianity in the Place of Its Birth and in Your Own Backyard. The author is Johnny Moore. Sir, thank you so much for your insights, and I know that this is a story that is not going to go away anytime soon, but we continue to uplift and to stand in the gap for our brothers and sisters around the world. So thank you so much for your work. Thank you for having me. ܐܢ ܒܘܩܪܘܟ ܒܢܝ̈ ܐܝܟܐ ܝܘܬ ܡܢ ܕܢܦܬܐ ܕܕܝ ܥܘܡܪܐ، ܒܬ ܓܘܘܒ ܠܘܟ ܒܫܪܝܪܘܬܐ: ܠܐ ܬܝܪܝܐ ܘܠܐ ܬܚܘܡܢܝܐ، ܠܐ ܒܢܝ̈ ܕܫܬܐ ܘܠܐ ܒܢܝ̈ ܛܘܪܐ، ܝܥܩܘܒܝܐ ܘܟܠܕܢܝܐ ܘܢܣܛܘܪܢܝܐ ܘܦܪܣܒܝܬܪܝܐ ܐܘܦ ܙܐ ܠܐ ܝܘܢ. ܩܠܐ ܪܡܐ ܒܬ ܐܡܪ ܩܬܘܟ: ܐܚܟܝ ܝܘܢ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܗܕܝܐ ܚܕ ܢܘܗܪܐ ܝܗܒܢ ܩܬܘܟܘܢ ܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܩܕ ܐܗܐ ܥܐܕܐ ܕܐܗܐ ܣܗܕܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܩܬܘܟܘܢ ܚܝܕܝܬܘܢ، ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܒܢܝܬܘܢ، ܡܘܙܓܐ ܩܐ ܐܬܘܪܝܐ ܚܕܬܐ ܒܪܝܬܘܢ، ܩܕ ܒ2050 ܐܬܘܪ ܩܝܡܐ.